Hello everyone. Today we are going to talk about health and lifestyle. ምስ ጥዕናን ምስ ላይፍስታይል ዝተኣሰር ቋንቋ ወይ ከዓ ብዛዕባ እዚ ከነዕልል ከለና፣ ክንሓትት ከለና ወይ ሰባት ክሓቱና ከለዉ ሓሳብና ምግላፅ ይሕግዝ ዝተባህለ ፍሬዝስ ክንርኢ ኢና። ብሕቶታት ክነሰንዮ ክፍትን ኢና። ንኣብነት what do you do to stay healthy ዓይነት ሕቶ ክመፅእ ከሎ we have different structures. I try ክንብል ንኽእል። I try to eat balanced diet. I try to eat balanced food. ወይ እውን I drink, I drink, I go, I do ብምባል I ምስ ቨርብ ሓሳብና ክንገልፅ ንኽእል። ንኣብነት I drink plenty of water. I eat plenty of fruits and vegetables. በዚ ጥዕና ይሕሉ ንምባል ማለት እዩ። ኤክሰርሳይዝ ዝምልከት ብዙሕ ግዜ I make exercise ክብሉ ሰምዕ ሰባት። It's a very wrong expression. I do exercise ወይ ከዓ simply I exercise three times a week ክንብል ንኽእል። ካልእ ምስ በዓል ስዊሚንግ፣ ጆጊንግ፣ ዳንሲንግ እዚ ብኣይን ዝውድእ ጀራንድስ ክኾን ከሎ ከዓ usually go ንጥቀም። I go jogging. We don't say I do jogging. I go swimming. We don't say I do swimming or I make swimming. I go swimming. ካልእ ከም መእተዊ ክንጥቀሞ ንኽእል in order to keep myself healthy, in order to keep myself in good shape, in order to keep myself in good shape ኣካላተይ ንምሕላው ወይ ቅርፂ ኣካል ንምሕላው ማለት እዩ። In order to keep myself healthy ጥዕናይ ንምሕላው ወይ ከዓ ኣብ ጥዕና ከም ዝህሉ ገይረ ነብሰይ ንምሓዝ ዝገብሮ ነገራት ገልፅ ኣለኹ። ከም ኣብነት in order to keep myself in good shape I do a lot of exercise ክንብል ንኽእል። ስለዚ እዚ ሓረጋ እዚ ከም መበገሲ ነቲ ክንገልፆ ዘለና ሓሳብ ኣብ ምግላፅ ይሕግዘና ማለት እዩ። How you usually start your day? ብዙሕ ግዜ እቲ ንግሆ ተሲኻ ትገብሮ ነገር ምስ ጥዕናኻ ኣዝዩ ከም ተኣሰር ብዙሕ ግዜ ንዛረበሉ እዩ። ስለዚ how do you start your day ተኢሎምና ከመይ ጌርና ንገልፆ? I usually, usually ብዙሕ ግዜ ገሊኡ ኣብ መጀመርያ እትዋ ገሊኡ ኣብ መወዳእታ። Usually ድሕሪ ሳብጀክት ይመፅእ። I usually start my day with big breakfast. I usually start my day with a shower. መዓልተይ ሻወር ብምውሳድ እየ ዝጅምራ። መዓልተይ ፅቡቅ ቁርሲ ብምቑራስ እየ ዝጅምራ። እቲ ንጥዕና ፅቡቅ ኢልካ ትገብሮ ነገር ኣብ ምግላፅ ንጥቀመሉ ማለት። ስለዚ usually, always, sometimes ዝብሉ ኩሉ ሻዕ ደድሕሪ ሳብጀክት። I usually start. We don't say usually I start. ጌጋ። I start usually. ጌጋ። I usually start. I usually go ብምባል ሓሳብና ንገልፅ። ካልእ I skip breakfast. ስኪፕ ምስጋር ማለት እዩ። ምንጣር ወይ ምስጋር። I skip breakfast. ብሬክፋስት ይነጥራ፣ ኣይሰግራ፣ ኣይበልዕን ማለት እዩ። So I start my day by skipping breakfast. Okay? ብዓይነት ፆም ይጅምር ኣለኹ ማለት እዩ። ወይ እውን I try to eat something light and healthy. I try to eat something light and healthy in the evening. ምሸት ኮይኑ ፍኹስ ዝበለ ጥዕና ዘሎ ነገር ምብላዕ ይፍትን ወይ ይመርፅ ብምባል። ስለዚ እዚ ስትራክቸር እዚ ሓሳብና ምግላፅ ክንጥቀመሉ ንኽእል። What kind of exercise or sport do you do? ወይ do you enjoy? ምስዚ ዝተኣሰርካ I love ኣቐዲምና ነርና። I love ተልና ኩሉ ሻዕ ድሕሪ love፣ ድሕሪ I like ኩሉ ሻዕ ing ንጥቀም። I love jogging. I love swimming. I love dancing ብምባል ንገልፅ። ወይ ከዓ እዚ ምስ ገለፅና ንኣብነት I love swimming. I love swimming. ስዊሚንግ ፈትየ። እዚ ከዓ ንምንታይ ከም ዝሕግዘካ ምግላፅ it helps me to keep in shape. It helps me to be in good health ብምባል ክንገልፆ ንኽእል። ካልእ do you think your diet is healthy ዓይነት ሕቶ ክሕተት ከሎ do you think your diet is healthy? እዚ ኣመጋግባኻስ ንጥዕና ፅቡቅ እዩ ዶ ትብል? ነዚ ክንገልፅ ከለና ከዓ እቲ ንምገቦ ንበልዖ ንሰትዮ ነገራት ብዝተፈላለየ መገዲ ክንገልፅ ንኽእል። I eat lots of fruits and vegetables. ወይ ከዓ I should ኢልና ክንገብሮ ዘለና ነገራት ንገልፅ። I should cut down on sugar. እንታይ ማለት እዩ? I should cut down on sugar. ሽኮር፣ ዝወስዶ ሽኮር ክቐንስ ኣለኒ። ስለዚ ንሽኮር ተጠቒምናሉ ንኩሉ ካልእ ንጥቀመልና ማለት እዩ። I should cut down ኢልና እቲ ክንቅንሶ ዘለና ነገር ንጠቅስ። What do you do when you feel tired? ኣብ እዋን ድኻም ወይ ኣብ እዋን ስትረስ ክስልችወካ ከሎ እንታይ ትገብር? ኦኬ፣ ነብስኻ ንምዝንጋዕ ወይ ነብስኻ ንምሕዳስ ዓይነት። I take a short nap. I take a short nap. If I'm tired, I take a short nap. Short nap ሓፂር ድቃስ ወይ ሴስታ ንብሎ ኣብ እዋን ቀትሪ ትወስዶ ናይ ፍርቂ ሰዓት ናይ ሰዓት ድቃስ ማለት እዩ። Or I listen to music. I listen to music or I go for a walk. I listen to music. I go for a walk. ተን ፕሪፖዚሽንስ ነናተን ንጥቀም ኣለና ማለት እዩ። I try to get some fresh air. I try ኢልና ከዓ ክንገብሮ ንፍትን ነገራት ንገልፅ ማለት እዩ። ካልእ ተመሳሳሊ ኣብ ከምዚ ኣብዚ ርእሲ እዚ ክመፅእ ዝኽእል ሕቶ how many hours do you usually sleep at night? ናይ ድቃስ ሰዓታትና ብዙሕ ግዜ ምስ ጥዕና ተኣሲሩ ስለ ዝለዓል፣ ብዛዕባ ሄልዝ ክንዛረብ ከለና እንታይ ዓይነት ሓረጋት ተጠቒምና ሓሳብና ንገልጽ? I sleep about 8 hours. I sleep about 9 hours at night. I sleep at least 6 hours ብምባል ክንገልጾ ንኽእል። ወይ ከዓ I need፣ ክንደይ ሰዓት ክንድቅስ ከም ዝግባኣና ክንገልጽ ከለና ከዓ I need at least 7 hours of sleep at night and half an hour of a nap during the day. 7 ሰዓት ኣብ ለይቲ፣ ፍርቂ ሰዓት ዕረፍቲ ከዓ ኣብ ቀትሪ የድልየኒ ክንብል ከለና ማለት እዩ። ካልእ ምስ ጥዕና ዝተኣሰር ሃቢትስ እዩ፣ ዝተፈላለዩ ንወስዶ ሃቢትስ። ስለዚ what's one habit that you would like to change to be healthier? ጥዕናኻ ዝሓሸ ንኸውን ክትገድፎ ዘለካ ሃቢት ወይ ልምዲ ወይ ወልፊ ወይ ክትቅይሮ ዘለካ ወልፊ እንታይ ኣሎ ተባሂልና ነዚ ብኸመይ ሓሳብና ንገልጽ? I would like to stop eating late at night. I would like to stop eating late at night. ምሸት ኣዝዩ ምስ መሰየ ወይ ድሕሪ ፀሓይ ምዕራብ ዘሎ ግዜ ድራር ወይ ምብላዕ ወይ መግቢ ምውሳድ ክገድፎ እሓስብ። I would like ወይ ይደሊ። I would like to stop eating late at night. ካልእ I want to exercise more frequently. I want to exercise more regularly. ዝያዳ ተኸታታሊ ብዝኾነ መገዱ ኤክሰርሳይዝ ክገብር ወይ ስፖርት ክሰርሕ ምደለኹ። ካልእ ሹድ እዩ። I should ግድነት ክገብሮ ኣለኒ ትብሎ ነገርካ ሹድ ኢልና ንገልጾ። I should drink less soda ወይ ከዓ I should stop drinking soda. I should stop drinking soda. I should quit smoking. ስሞኪንግ ደው ከብል ኣለኒ ጥዕና ክረክብ ኮይነ። ስለዚ ሹድ፣ ዋንት፣ I would like እንዳበልና ሓሳብና ንገልጽ ማለት እዩ። What do you think is more important, physical or mental health? ብዙሕ ግዜ ክልተ ነገር ኣወዳዲሩ ሰብ ክሓተና ከሎ፣ እዚ ዶ ሓይሽ ክብለና ከሎ ብኸመይ ንገልጽ? ሓደ ንክልቲኡ፣ ክልቲኡ ጥቕሚ ኣለዎ ክንብል ከለና both are important. Both are important because ኢልና ናይ ክልቲኦም ጥቕሚ ንገልጽ። ወይ እውን ናብ ሜንታል ሄልዝ ነድህብ ተኾይንና mental health affects everything we do. So mental health is more important for me. Mental health affects everything we do. እሱ እዩ ጸላዊ ነገር። ስለዚ ሜንታል ሄልዝ እዩ ቀዳምነት ዝወሃቦ። ወይ በንጻሩ ተኾይኑ ኣረኣእያኻ physical health is more important ትብል ኮይንካ እውን without good physical health we can't enjoy life. Without good physical health we can't do anything. ስለዚ ፊዚካል ሄልዝ ሞር ኢምፖርታንት ምዃኑ እውን በዚ መገዲ እዚ ክንገልጽ ንኽእል። ስለዚ እዞም ተጠቐምናሎም ሓረጋት ወይ መጀመርያ ናይ ሰንተንስ፣ ሰንተንስ ሄድስ ኢና ንብሎም። I should፣ I should ተፈሊጥና ሽዑ እንታይ እቲ ዝቕጽል ምስ ኩነታቱ ዝኸይድ እዩ። ስለዚ በዚ መገዲ እዚ ሓሳብና ክንገልጽ ብዛዕባ ጥዕና፣ ብዛዕባ ስፖርት፣ ብዛዕባ ሜንታል ሄልዝ ዘሎ ኣርእስቲ ሓሳብና ክንገልጽን ምስ ሰባት ኮሚኒኬት ክገብር ንኽእል ማለት እዩ። ብኸምዚ ዓይነት ተመሳሳሊ ቪድዮ እስካዕ ንራኸብ። Have a nice time.